Len Baptist Church 2024 Christmas kimanna chi hin uvin, chule photo booth chi hin, tua hi church office ho jong anom lheh jengin ahi. Veuvin lang, chi hi mistri them tah tah in asah u hin, anom lheh jengin asung jong khu igalut na le anop dan thinglhang a dinga anom loi ahitai. Chi hi mistri hi U Janglam Kipgen, ama le tohkhompi u te ho kitho a ana sah u hin. Hilanga khu. Len Baptist Church Christmas kamanna uva, Kosat Minthang Tolhang Vaihompu in anop dan ahah dan lunggel gadong ute. Kipa ume YouTube channel ve jouse nabonchauvin Christmas chibai. Tukum hi keiho khosung hi hitichun aveng avengin lhacha kakilhauvin kipa um lheh jengin ahi, nu le pa te ho pon thotah in napang soh kei uvin nabonchau chunga kipa thu kahin sei e. Kollen houbung mite in 2024 Christmas damsel a kamanna uva, tuni Sharon Veng ho sathana kin a veng chairman pa in ipi seinom ti ma lunggel nadong ute. Kipa ume, veng mopoh nin, veng sunga pate hin, nute hin, akingaichatna chan uva pan nasatah in lauvin, veng sunga nu le pate ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule tua. Kakipah e, tukum hi Kollen houbunga Christmas kamanna uva keiho hi lhacha kahiuvin, tichun nikhat nomtah in kimanchah nahi vangin, chuchan in kakimangcha uvin, Pathen lungset jal in phat teu achai thei in kium tan, hijeh chun Christmas imanna cheh uva, ilungsung cheh uva Pathen geldoh utin, phatechan mabana jong, abana hi kilungto tah in khomang kit ute ti hi katem nom nau ahi, kakipah e. Kipa ume, sopi u le nao. Nam natong ho jouse jong kajana salam kahin bol in, ingailut nauva hi. Ane ka khan, ato sik jeng de hi. Kap tu. Hiche hi. Tui tu hi chu. Hiche hi tui pen de, hiche mistri pa chef hi ma. Kollen a da chef. Ama jong atui dan ha nga lal wal nga tho tai. Hiche hi. Hi ni hun hin. La hiche hi katute loi. Hiche gollhang Ama kona hung ji nei tha hen ama hi amin Paogou Haokip. Ama hi, ama aduchat thim anga lol tai. Ama ho ni beta ho na duchat lou ham. Chom duk lou, tuipen. Tua hi. Hilanga ho hi beta ho tu jingkah a kaneh diu. Ti, pasal na hon hin. Ti. Ti, ngan heta chan beta la. Ti katupa hi nama ho, ami hon thim ta chef kidamore a kona hi. Jong hi, mistri lui khat hin, keiho veng ho hin. Papa upa boiler ama hin, ama jon hi. Ti ka u hin. Ti hoine pa keiho veng ho hi, ama jong hi. Mi hon thim ta, mi hon khat ve veu ti. Tui mong mong hi. Chot ta, chot ta, chot ta. Ti. Mi ta chia phone. Mi hi tua hi an cho lai tau hi. Chu ame tui dan hu. As, chu ve tau na. Tui lheh jing in. Tong hi, ve ven. Tong hi. Tui a tui hi. Mistri ho sese hi. Phalun. Tui jingkah. As kami hon u tui thei dan a chu ve jeng uvin ti. Bongsa, vohsa hin. Tui jingkah. Chef ngen ngen hi ve tui jingkah mi hon ho, a thim a thim thei hi. Hilanga kihon ho ve uvin tui a tui. Ni tha cho hin. Langa hi chini bong noi sa, sa tam hi ning chena. Chong hi sasim la mistri hi kapu Henlun. Ti vohsa hi ve uvin a tui dan a hi. Saron veng a chef hi chi hi ve uvin satin pau pa ama hi a mi lui loi ta a hon dan ve ta vong. Chi hi koi ham a tui pui ti ding a. Langa thingvei pa jong hin kap tam. Langa chi jong hi keiho veng a mahajon pa Moria kona chef chu ma. La lha dinga ka ga sem hi. Moria business lead pen pa hi. Like, share, subscribe hin bol u. Max ko wa hi ong. Koi tri tu ka ga lha chu ma. Kum thong jong dam na lai tin lang sei tam. Langa chang hi lang chin pa jong hi ama jong film a, film langa mopo hi ma. Desperado film khu ama producer hi na hung kibol ama jong hi. Mi min chi ta, ta thing choi hi me tui na dinga choi. Taekwondo master hi ma. Taekwondo master jong. Ni mi hon hi tang a tu da da jing. Tui na nan chu. Hon pa chi. Tui de, tui de chi na. Hon chang kei kei a. Kei ba mi tia bo ka pan. Ni a vel vel kit bo. Chi jong hi. Ve ven vohsa. Amin tan hi chi hi. Koi ham che tui pui ti dinga. Chi hi he sun hi hon hi. Thangminsei pa. Jong hi, Thonglal jong. Mon tho ta pang hi. Chi ka jol pa ama hi meu sa fel pen tin hi. Jong hi Theikhanthim nu ama chalang a pang a. Theikhanthim pa khu. Min lang a pang. Hin ve ta lang. Chi chi ma. Chule tukum Christmas ka man na uva. Tu lhang vaihom pa chi. Ku Saminthang hi. Linglal nu, chi. Ipi ha? Chi. Chi lha lha cho hon ni. Pi. Ma si hi. Chi mi kihop te hin. Chi kisu che nai bol lou le. Atol. Kumeisa he, kumeisa. Chi Robin. Robin jong hi phatah e, mistri ko ben mistri ma ja la lou kibol thei. Me, phat hitan. Jingkah a, me ho hi ban nei cha a hung kipe jin. Lai te ho an kidop hi lai ve. Pao chan me ho hi an hap hitai, me ho hi an thu hitan. Me ho hi. Hop khel, hop hai umna lou dinga, min toh kituh tuh ahi, hin kibol ahi. Lut ta bai. 2024 la, kum hei lhacha, kei kahi in, Maxin, YouTuber hon hin, share, subscribe nan bolpeh diu ahi. Adih e, na kihet cheh uvin. Anom nge ji Pakai na gam chu. Zion lo hen, hallelujah. Paun, paun, lhandampu. Kelngoi ching hon jang khang lai in. Ko Hemin hin, ko Lena Mahajon hin. Next channel hi. Like, subscribe na bolpeh uvo. Kipa me. Chi, Houbung Lhacha pu hin. Kumthah chibai. Kumthah chibai, pako khabi kam. Kumthah chibai. Kumthah chibai. Kumthah chibai. Kumthah chibai. Chi, tu Langvaihom. Ko Saminthang pa, Mission pa hin, hiche tuni, Venglum lamkai ho sa thao hiche defense pu. Langa lhacha ho hi hin. Hiche Kulam hin ama jong chu um thim ta ahi. Che, Tolhang vaihom masapa, Upa Umthang Mahajon. Kum thah chibai. Kum thah chibai. Kum thah chibai. Ane jong sen kum lui jong sa gel do kit hen. Kipa me. Nang ahi. Nang ahi. Vohcha hi. New Year la kane diu hi. Na le. Hoi hin. Hiche Pu Lamang hi. Hiche ka pasal khao hin. Ama chef hi. Ka sa sem kim ta kane hin. Hiche ka pale khao hin. Houin lhacha alui pa hi ama tuni sa hon na dinga. Tui a om lai ta hin. Hiche sa sem na dinga tui ka pane kam hi. Hiche ko, mistri pa Pu Paulun hin ama in sa them ta hi. Nom ten, New Year kum thah kipapina, tuni ama lhacha mipi neh dinga, bong asem pet hin. Hiche a bong hi vevin, ale na le hoi a hoi asem ho. Keiho kho a chef loi. Hingpi hoi pa ho chi. Chi he bem hin Mahajon pu. Ama hin. Veta bong chi hi chef a kanei hoi kot le na ho. Jo a them ngen ngen hi a bong sem jong hin. Tui a tui ding hi chi vevin koi ham chi a tui pui ti dinga. Ama hi, keiho kho a dinga. Thu pen. A thu pen. Chi chu keihon bou ka het diu ahi nge, thu pen ahin. Khangdong mihao pa hi. Amani hi, tutu a dinga, kot le na, khangdong mihao. Amani hi hon e. Ama hi le, Sunday School Superintendent ahin. Ngailutna nei tah a, tuni hi, veng natoh ahi jeh a. Ama jong pontho tah a hung pang ahin. Ama jong hi secretary ahi. Ama jong hi ngailutna nei tah a, Creator pa jong hin, keiho satha hi, video a upload dinga tuni hi, phat man tamtah ho an dalha a, keiho lim hung la u ahi. Ama hi captain ahi, captain. Hoi cho. Ama hi captain ahi. Mula captain. Oh. Kisukha lou ding, olo la ne di. One, two. Hanun, hanun. Oh, family. Nang ve vo lim nang kap ving. One, two. Habe, habe. Napu lang ve tang o. Nalunglut behseh. Hani ono, hani ono. Ui, mi hon ho them he. Mi hon ho them mong mong e. Che ta ma cha cha ne. Vohsa kang chep ve he. Hemex, Hemex kan zoom e. Kan zoom ane. Ane, ane. Nelanga Falls. Nadu thei le jeng vang. Na ve tao lim nan la. Ma hi ka tute, ani bo. Veng chu ma kichon doh leo. An ve bo, an ve bo. Oho. Min po, lim nan la vinge. One, two, three. Nalo lo, nalo lo ve. Habi vin, habi vin lang ve bo. A Gandhi, habi vin. Ave o Golhang pu. Thani. Lai ten na to jeng uvin. Ne. Kanan Veng party. Hey, chom nai. Lim nan la ving. One, two, three. Hey, Esther, lam ve, Esther. One, two, three. Zion luhen, hallelujah. Paun, paun, handam pu. Choi, Saibol kithopina defense lang ho hiuvin. Tuna thukhom kinei hi. vahchoi la hin sa nei ni tua hung kilamkai a hung kimangcha. Pathen lekha theng chu hin sim le pan te. Tuni lha a Pathen thu theng tuni sim ding chu ahile, First Corinth bung 13 chang 13. First Corinth bung 15 chang 19. First Corinth bung 13. Tun tahsan, kinep, ngailut hicheng thum hi aumin, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. First Corinth bung 15 chang 19. Tu hinlai sung ding jenga Christa chu kinepna inei u ahile, mi jouse sanga khoto um pen tah ihi ding u ahi. Simlou na chu nei ma thei le. Thuphon phat kot. Thuphon khat hin nei inge kating. Pathen lungsetna damna phat phat te ho ina mu uva ahile, ahung lhung ding. Ihu a, tilkhouna le houlimna einei peh ding u, houbung nei chingpu in Pathen phattheiboh chang pumin, aphat le mun ahin kilah tah dingin phat kahin pe ahi. Chi jing tan le ka ngam sum pen ka, ama a ka bo. Bible hi. Sao tin, mipi jouse thalheng in, Pa Kimsei in taona eimanpi uvin tin, ikikhen diu hitante, la jing mu la Pathen la dan ding tin sao te. Lungset panpi ngaicha ka taona. Eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa ka taona ka bonchauva nei sanpeh in.